Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 19, karian 16 khou rui 22. Latpy rui lungcgaymei chabuan ganv khat. Khoutei meic ganv khat Jisu daeng khou guangna, Nchamloumeipu, ringcsuangmei laa khang ai tabui tuang gaymei ta nina cho? twna than the. Jisu rui kakhou sa the, Tabui swna nang akhou gaymei lam khou than bam tu cho? Gaymei ganv khat nai e. Nang ringhmei khou gu ni e thei, kalatdanv guay tei piu o. Tabui latdanv tei cho? twna kamei rui than the. Khoutei Jisu rui sa the, Nang meic dau lak ni nai e, nang lungcma lak ni nai e, nang kaihou lak ni nai e, nang saramhmei sakhi tii lak ni nai e, nang pui nang pu ta sakhwang sw ni nai e, nang tuang kaining kaigeymei ta nang rana ta nzianmei kumna nzian ni nai e, twna twmei guay hei the. Mi guay hei thu ai piu the. Ai tabui nthuih mak tuang nai dina cho? twna mipu ta rui sa the. Khoutei Jisu rui kakhou sa the, Nang nthuih ni thei, tat lana, nang tuang naimei guay tei zuan lana lungcsimei khang tii tio. Kum e thei tingkauh thangc nang tuang lanv nai puni. Kumna guangna thei lai o. Mi chabuanpu tei hei tei chu la khou kazaeng sina tat kan the, kalam thu katuang lanv mpeyna nai khwan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, reymei kinchak, kabamv 29, karian 12 khou tei hylouna nai e. Lungcgay singkhiumei guay hei Ravguangc khou rui guang tuang e. Nang pumtan khatni nang ngamv rui ramh katana sin e. Nang rui thow thow ta puni, titatlou ngam e, tidailou ngam e, twna hylouna nai e. Lungcgay singkhiumei kaguay hei Ravguangc khou rui guang tuang de. Kumna pumtan kaguay, ngamv kaguay hei ni Ravguangc khou rui guang tuang de, twna aniu guay rui thay e. Kum bam sini, asei tuang gaychamv khou hei lungcgaymeipu tei kazaeng sina tat kan e sa e. Nziandiangmei guay thiu, ai ruina lat khatna than ni e. Samei kiu thu, nangniw neihla dai, nang lungning sing khou rui neihla sina bam dai, twna thanmei kang khou, neihla de twna than daw bam khou ni nuh e. Ai neihla kaling de, sa bam khou ni nuh e. Tiki lungning sing khou rui zauc mak kang khou, ai neihla kaling de, neihlamei nai bo, zaenggaymei nai bo, alungning sing khou hei akumh tuang katuakmei tuang nai bo twmei kakhan mang mang kang khou, ramh akhat gatmei tuang nai puni. Lat akhat than datmei kang khou, nang neihla ni bo, sa e tei thu, nguay ai neihla ni e, twmei tuang khou aniu guay rui daw puni. Ai neihla ni e, kaganv kathuicna khou neihla ni e, nguay ai neihla ni e twmei tuang latdanv khou, khatni latdaw khou aniu guay ruina kaganv kathuic sa ni puni e. Asei tuang gaychamv khou aniu guay ruina chu kan the. Lungcgaymeipu chabuan ganv khat Jisu daeng khou guangna, Poubauhmei, chamloumeipu, ringcsuangmei laa khang ai tabui tuang ta nina cho, gay taanv ta nina cho, twna than e. Mi hei chabuan ganv khat hei lungcgay e, akhatni kamei hei ravriak khou kalung gunmeipu e. Aniu rui thay e. Tabui swna aniu thay bo. Kamei ruina Jisu khou guang thanmei ganv khou hei Jisu ruina sa kan e, nang ruina Ravguangc latdanv piu ni nai e. Tabui latdanv tei cho, Jisu, kamei ruina than datmei ganv khou Jisu ruina sa kan kum, nang khuaymei, meic dawmei, lungcmaanmei, kaihowmei, saramhmei kummei tuang swlou ni nai e, kumna nang pui nang pu ta chakhwang swna, mi tei kaigay kainingmei ta nzianmei kumna, nangniw ruina kaigay kaining ta nang rana ta nzianmei kumna nzian ni nai e, twna Jisu ruina sa kan e. Mi guay ai taanv ngam the, ai tabui tuang nthuih mak tuang nai hei, na gaanvpu ta ruina sa kan e. Ai tabui tuang nthuih mak tuang nai di hei na cho, twna than kan e. Mei lungcgaymeipu tei akumh thiak swna lung bo. Lanv nai the, syan nai the, kaigay samgay nai the, kapumc gay the, ravriak ni tachuina tat the, ramh guay hei fit di the, Jisu thei lay khang. Maansei ruina zauc ramh kang khou hei zauc ga khangmei tuang, khatni chabuan maansei rui na lungmei ganv khou mei ding the ni, meipu ram lung mo twmei tuang zauc ram lung bam tuang the. Tiki khamhliangmei tuang riang khou sa kan e, mipu tei Jisu rui samei tei chu pwkhou kazaeng sina tat kan e sa e. Kazaeng sina tat kan the. Tabui cho tiki katuang lanv mpeyna nai khwan e. Jisu Khrista rui na kakhou sa kan e, nang khou naimei guay ta zuanna, lungcsimei guay kati tiu, ki tingkauh thangc nang tuang lanv nai puni the twna sa tina, kamei kapna tat kan e sa e. Mei tuang lam khou aniu kakhan ta zauc khou, mipu panty khou hei ramh guayna nai the. Kamei hei ni ravriak ta bethei lana Jisu nchumhmeipu latzan pou khou ni guang bam the. Kamei hei tingkauh guang di guang nuhmeipu di the, tabui cho tiki latdanv hei piu chuyna piu the. Kamei rui na taanv nin guay ta taanv the, kum tina Ravguangc rui kakhang suaihiam gaymei, lungcgay singkhiumei tei tiilou kan the. Lungcgay singkhiumei tei tiiloumei hei Ravguangc rui tiilou tuang e. Tiki kamei hei ramh akhat ga tuang nai bammei tabui tuang cho? Aniu khang hei, aniu maansei kaguayna khang hei, thow puni nang, lungcgay singkhiuna nang khang kabam gaymei, khatni pum gay zei gaymei, kaisamh gaymei, kabam gaymei tiilou pui thei, ganv khat khang nkha ngam puni de, lungcsi ryanra bammei khang, akhatni ganv khat khang kat pa ngam puni de. Nang tuang lanv Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei lanv tei nzanc pa ngam puni de. Hei tei nzanc pa ngammei thei, lungning sing khou rui na nkha pa ngammei thei Ravguangc tuang suaihiam nai the. Ravguangc tuang suaihiam tei nzanc puni the. Tiki mi lungcgaymeipu kumna suaihiam charynmei tuang phang lana, lungcgay singkhiumei tuang nai lana, lungcsimei nunc khang katinna sini khay pana lungning sing khou rui gay taanv taanv bam mak ge ti thu, muang sana rui ai Ravguangc ta zian the, ai kai gay kainingmei ta zian the twna kataanv taanv bammei the twna sa de twna, sei tuang gaychamv khou rui dinclou tuang the. Nziandiangmei guay thiu, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam padikna tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.